Om Swastiastu. Ngiring lanturang mangkin nyurat aksara Bali. Lengkara sané jagi pacang kasurat nika angka nomor 27, 27, nggih. Lengkara Latin dumun kacerita niki Latin dumun kasurat di mulihné, kacerita di mulihné nika Latinné ngaliwatin, ngaliwatin tukad linggah nika. Tukad linggah. Nah, sakadi nika Latin dumun. Mangda pastika taler nyurat angka Bali, nika maka mawinan satua I Belog niki iraga pah mangda wénten dagingin angka Bali. Nggih, nyurat bangka Bali dumun 27 puniki, angka kalih taler angka pitu. Nah, sakadi puniki angka pitu nggih. Nah, nika nggih. Alit-alit dué puniki mangda élingang nyurat angka Bali. Kacerita aksara ka, nika aksara ka, aksara ca. Wau dagingin kurung gantungan aksara ra. Wau ring baduur dagingin ulu mangda masuara kacri. Aksara ta selanturnyané mangda masuara kacerita. Nika sakadi punika. Lanturang malih di mulihné. Aksara da dagingin ulu ring baduur, masuara di, aksara ma dagingin suku mangda masuara mu, dimu. Nah, lantur antuk aksara la, dimula. Nah, di angka aksara la dagingin ulu mangda masuara dimulih bisah. Dimulih. Né taléng dumun. Wau aksara na. Sakadi puniki. Élingang nika sampun biasa nyurat niki aksara wianjana puniki. Ngaliwatin aksara nga, nga aksara la, dagingin ulu ring baduur, masuara ngali. Ngali kénten. Wau aksara wa, ngaliwa, ngaliwa punika. Tin. Nah, aksara ta. Aksara ta mangda masuara ti, dagingin ulu ring baduur. Sakadi sané sampun-sampun niki. Wau aksara na, ngaliwatina, gantungang aksara ta, tukad nika aksara ta. Ngaliwatin kénten mangda na-né mati. Masuara mati ngaliwatin. Wau tu aksara ka, tuka. Mangda masuara da, tukad aksara da. Sakadi puniki. Ngaliwatin tukad. Wau gantungan la malih linggah punika. Aksara nga, sepatutnya aksara nga ulu dumun ring baduur. Masuara li, ling. Nah, punika aksara nga. Nah, niki kecoret niki, niki masih napi wastane salah niki nyalin puniki. Sane wau sampun beneh aksara nga ne punika, nanging niki kecoret niki nggih. Coret manten mangda nenten nika sane katinutin. Ring beten sepatutnya gantungan ga patut, nanging ring beduur nenten patut. Nah, niki mangda nenten kenten iwang niki, nyalinnya iwang niki. Coret manten. Aksara nga nggih, lanturang antuk aksara nga masuara ling. Wau aksara ga. Nah, lingga. Linggah punika dagingin bisah ring ungkur nggih. Mangda masuara linggah bisah sakadi puniki. Nah, menika nggih sampun puput ring 27. Niki satua I Belog niki nglanturang satuan I Belog puniki mangda prasida pastika lancar antar nulis angka Bali, dagingin taler angka Bali. Kacrita di mulihne ngaliwatin tukad linggah nika coret manten sane iwang punika. Mangda nenten nika katinutin niki ring nyurat lengkara puniki. Lantur antuk nomor 28. Ulu likur. Lengkarane Latin dumun ditu lantas nika Latin. Ditu lantas bebeke. Ditu lantas bebeke. Ngeleb. Ngeleb. Ditu lantas bebeke ngeleb ane gisianga nggih. Ane gisianga. Ditu lantas bebeke ngeleb ane gisianga. Angka Baline dumun ulu likur, angka kalih dumun sakadi sampun mangda hafal niki nyurat angka Bali. Angka kutus mangda dadosne ulu likur, 28. Wau mangkin salin mangkin antuk lengkara, antuk aksara Bali. Aksara da dagingin ulu ring beduur masuara di nggih. Sampun nika. Aksara ta yen ten dagingin suku dita, dagingin suku ditu, kenten. Lantas aksara la, aksara la, la, la. Aksara na selanturnyane masuara lana. Mangda masuara lan, gantungin aksara ta ne lantas, kenten. Mangda aksara na nika nenten masuara malih lan, kenten. Ta, aksara sa, lantasa, gantungin taler aksara sa puniki. Taleng dumun, lantas, kenten. Lantase, gantungan ba, mangda be, lantas be, kenten. Nika kenten kaitan nika. Be, taleng malih, aksara be, aksara ba, be, be. Ke, taleng malih pisan, aksara ke, be, be, ke. Kenten nggih. Niki gantungan-gantungan niki mangda elingang alit-alit niki nyurat puniki mangda nenten madaging adeg-adeg. Bebeke ngeleb, aksara nge dagingin pepet. Aksara leb taléng dumun, wau aksara le. Ngelé, ngelé, mangda leb, ngeleb, aksara ba. Mangda masuara ngeleb, ané punika aksara a gantungang ring bedén aksara ba. Mangda masuara ngeleb, taléng dumun, wau aksara na. Ngeleb ané gisianga. Aksara ga dagingin ulu ring baduur mangda masuara gi. Gisianga, gisianga. Nah, niki cepet niki. Anggén nania niki nggih. Gantungan wa, nania nika gisianga. Gisia, gisia, kénten nggih. Nganggén nania dia. Aksara sa, wau aksara nga, gisianga. Nika ring ulu likur, ditu lantas bébéké ngeleb ané gisianga. Mangkin 29, 29. Lengkara Latin sané jagi pacang kasalin, nika dumun tulis napi sané 29. Maka, nanging maka, maka dadua, maka dadua bébék ané, maka dadua bébék ané beliné, belina, anggén a nggih, belina di peken, kan kénten. Maka dadua bébék ané belina di peken ngelangi di tukadé. Di tukadé. Nah, nika maka dadua bébék ané belina di peken ngelangi di tukadé. Salin angka Latin punika antuk angka Bali dumun 29, angka kalih, angka sia, mangda dados 29, 29. Maka, maka, yén Baliné maka kawacén. Maka, aksara ma, ma, aksara ka, maka, maka, dadua. Mangkin lantur dadua, da, aksara da. Aksara da né sapunapi? Pateh sakadi sané sampun-sampun kasurat. Sakadi punika dada. Dagingin suku kembung dadua. Gantungan aksara wa mawasta suku kembung. Sakadi punika. Dadua. Bébék. Aksara B. Aksara ba, taléng dumun, aksara ba, taléng malih pisan, wau aksara ba, bébé, aksara ka, bébéka, bébéka. Sakadi duur bébéké, taléng malih niki karena bébék, kénten. Aksara ané punika aksara a né kagantungan niki ring betén aksara ka mangda masuara bébék, kénten nggih. A, taléng dumun wau aksara na. Ané. Belina aksara ba dagingin pepet. Pepetné punapi? Sakadi puniki, nggih. Beliné aksara la. Aksara la dagingin ulu ring baduur, beliné, belina aksara na. Nah, nika nénten dagingin taléng, Santukan masuara belina. Yéning masuara beliné ya taléng dados, kénten. Belina di peken, aksara da dagingin ulu, aksara pa pepet ring baduur, mangda masuara pa. Ken taler pepet, aksara ka taler pepet ring baduur, nggih. Peka, peka, aksara na. Masuara dipekena, kénten kan, yén sané Latin punika peken, en nika mati suarané. Aksara nga gantungin ring betén aksara na. Aksara nga dagingin pepet ring baduur masuara nga. Nah, nga. Langi ya aksara la. Aksara la né seperti nika, sakadi nika, ngela. Aksara nga malih pisan. Dagingin ulu ring baduur masuara ngelangi, ngelangi. Lanturang ring betén nggih. Di tukadé niki sakadi sané sampun kasurat niki, di tukadé. Danganan malih kidik niki. Aksara ta dagingin suku, aksara ka, tukadé taléng nggih. Taléng dumun wau aksara da, di tukadé. Nah, nika sampun satua I Belog ngawit saking satua I Belog puniki kasurat antuk aksara Bali. Inggih, rauh riki dumun puputang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.